بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай селхана ФирӀавн эшар дийцар вай, ФирӀавн эша а эша, шега далаш дерг дан а дина, тӀаккха и цунна ийман диллина, Мусайца царна ийман диллина болу, и ФирӀавни тайпанах хилла болу, и бозбуунчалла деш хилла болу нах, уьш бен, Ӏеламчу наха хьахдина тафсиргахь, уьш бен ийман диллина баа бац аьлла ФирӀавни тӀаьхьенах. ФирӀавни тӀаьхьенах, ФирӀавни тайпанах Мусайца ийман диллина, и бозбуунчалла деш хилла болу нах бен баа бац боху. ТӀаккха и цуьнца уьш боцург ийман диллина, и цуьнан хӀусамнана а ю Асият. ТӀаккха и муъмин али ФирӀавн ву, и Мусан гӀо деш хилла волу. И Мусан тӀе а гӀуьттина, цунна хьивар а Дала Къуръан чу хьаяьллина, иза вай дуьйцур ду. Юха Мусайна гӀо деш веана хилла волу, Мусайга юьртара аравала аьлла, цунна хабар дахьаш веана хилларг ву иза. Ӏеламчу наха кхоъ ву боху уьш. Цунна ФирӀавни тӀаьхьенах ийман диллина кхоъ ву боху. Цхьаболчара и муъмин али ФирӀавни, и Мусайна тӀе хабар дахьаш веанарг цхьаъ ву боху. Цхьа саг ву боху иза. Цхьаболчара, хӀан, тайп-тайпана ши саг ву, ши, важа, милара, и цунна, и муъмин али ФирӀавн аьлла Къуръан чу хьахийнарг ФирӀавни девешин кӀант ву боху. ТӀаккха и цуьнца ийман ца диллина ФирӀавни тӀаьхьенах, ФирӀавни тайпанах цхьаммо. ТӀаккха АллахӀ Дала дукха аяташ даьхкина царна, дуккха аяташ Къуръан чохь деана царна, шаьш доссийна, Дала ша доссийна хилла долу аяташ, царна елла хилла йолу знамениш, Дала Къуръан чохь боху, ша царна дукха аяташ гойтара, царна цкъа уггар хьалха царна хало тӀееана, догӀа ца догӀуш. Засуха еана царна, дукха шераш даьхьна цара, яа хӀума йоцуш. Ткъа Мусайга гӀо де, Мусайга доӀа деш, юкъе дӀадолуш, и бала дӀаболуш. Юха боьлхий, масалан, АллахӀ Дала тӀуфан яйтина ша царна аьлла, тӀуфанна догӀанаш ду саца ца сецча охьаехаш долу. Милла хӀума затопить деш, цхьа хӀума тӀе ца йолуш. Юха а Мусайна тӀе а боьлхий, доӀа деш хилла, иза дӀадолуш хилла. Цул тӀаьхьа, масалан, мези дайтина, масалан, къуммал яйтина, цхьаболчара и къуммал бакъволу а даш ду, мези ду боху, цхьаболчара цхьа жима акхаро ю боху, цхьа обезьянах тера а йолуш, массо а метте чу лелхаш, цӀено чу, массо а метте, и царна чӀогӀа Ӏайладайна хилла боху цара. И мези иштта Ӏайладайна хилла боху цара, массо а метте дегӀа тӀехь мези дина, Ӏелаш ца хилла бохуш. ТӀаккха юха пхьидарчи кхийсина Дала царна. И пхьидарчи царна сигалара валлийгаш хилла. И массо а церан йоӀаман чу, массо а метте, даже ирах, саг ирах хьаьжча, бага чу юуш хилла боху, дукха Ӏийшуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дала цӀий дайтина царна, и мел долу меттехь цӀий церан, масалан, цара ведар чу хьаькхина хи чу, масалан, цу Нил чу хи чу хьаькхина цара ведар хьаэцча, и ведар цӀий хуьлуш хилла, цӀеру цӀий, цӀий санна. И церан мел долу хи, церан колодцаш, мел долу хи, мел дерг а цӀих превратиться дина хилла, цхьа Бану Исраил доцург. И Бану Исраилан царна тӀе буш болу бала Бану Исраилан хьакхалаш ца хилла боху. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала зийна уьш, оцу испытанеш. И милла испытани тӀе Ӏоттаелча а, хьа а богӀий, Мусайга доьхуш хилла цара, и Мусас доӀа дой дӀаайлаш хилла иза. И тӀаккха тӀаьхьара и тӀе Ӏоттаелча ФирӀавнас ала, цуьнга, ахь хӀинца дӀаайбахь я бала, ас хьан Бану Исраил хьуна дӀа а белла, дӀабохуьйтур бу хьуна. Иза бала дӀа ма айбинехь, АллахӀ Дала массо а хенахь цара шайн дош дохадора, шайн дош кхочуш ца дора. И цул тӀаьхьа АллахӀ Дала уже уьш массо а далилаш царна даьхкинчул тӀаьхьа, массо а аяташ царна гинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала хӀаллакбина. ХӀаллакбина ФирӀавна мел йолу тӀаьхье, хӀаллакйина ФирӀавна мел долу эскар хӀаллакдина. И тӀаккха Дала и мел дерг а хьадалийна Дала, уьш мел дерш а дийцича дукха ду уьш дийца. Цунна Мусайца хилла долу дийцарш мел дерш вай хьадаьхкича дукха ду уьш дийца. ТӀаккха вай Ӏеламчу наха хаьржина цхьа мелла а коьрта долуш долу дийцарш дуьйцур ду вай. Цул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь боху, иза, доцца вай дийцича, Муса, Бану Исраили праздник Ӏийд долуш цхьа де хилла боху. Цара хӀун дина? Мусайца царна договориться дина, вай ФирӀавнигара пурба доккхур ду празднике даха. И шайн цхьа меттиг хилла боху, уьш вовшах кхеташ. Оцу праздникехь цхьа, шайн цхьа праздновать деш меттиг хилла боху. Цига вай дахийта аьлла, пурба а даьккхина, ара а девлла, цигара дӀагӀур ду вай аьлла. Мусайца царна дӀагӀур ду вай аьлла. Я иштта пурба а даьккхина, ФирӀавнан дуьхьала, ФирӀавнан хаа ца хууш, иштта арабевлла бу уьш цу юьртара. Цхьаболчара буьйсанна Мусай амар динчул тӀаьхьа, Мусайга амар деанчул тӀаьхьа Мусас буьйсанна хабар дина, буьйсанна дӀабахана бу уьш, тӀаккха тобелла бу уьш. Амма Ибн Касирса тафсиргахь даладо, цара шайн барт а бина, иза арабовлар сов, цу дийнахьа зударша массара деши духуш хилла боху. И цара оцу ФирӀавни тӀаьхьенах бу, ФирӀавни доьзал юкъера цаьргахь ма хилли деши мел. мел дерг а. И цаьрга деши дуьтур дара аьлла, деши хьа а эцна, и шаьрга дукха, инзаре дукха деши хьала а гулдина цаьргара, и цу дийнахь цу вовшах а кхетта, цигара дӀатеттина цара. И цунах, цига вовшах а кхетта, цига вовшах а кхетта, цигара дӀа новкъа, цундела чӀогӀа оьгӀазгӀо хилла боху ФирӀавн, ша Ӏехавина. Шега деши хьадеккхина, деши хьадеккхина, юха шена ша Ӏеха а вина, ара а бевлла, цигара дӀабахана. И уьш ша Мусаца хилларш цу хенахь Бану Исраил, цуьнца арабевлла нах 600 тысяч хилла боху. 600 тысяч хилла боху Мусаца арабевлларш. И Мусан тӀехь араваьлла эскар, иза Ибн Касира 1 600 000 хилла боху. Миллион, царна юкъахь 100 000 говр хилла, и шен мел долу, шен мел долу эскар арадехна хилла боху цо, цхьа саг ца вуьтуш. Шен мел долу эскар, шен мел болу ницкъ, шен мел долу доьзал массо а ма арадехна, царна тӀаьхьа бан хилла уьш. Ерш 600 тысяч хилла, уьш 1 600 000 хилла. Цара хьадийцарехь, Ӏелимнаха тафсиргахь хьадийцарехь. И тӀаккха, и цул тӀаьхьа, уьш дӀатохабеллачул тӀаьхьа, Дала амар дина: «وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون». Уьш шуна тӀаьхьабогӀур бу шуна, АллахӀ Дала вахьйи дина Мусага дӀатохале аьлла. ТӀаккха и Ӏелимнаха яра буьйсанна хилла боху. Сахьарехь хилла боху яра. Сахьарехь хилла боху, вайна ма хаъара, хьалха хьахдира иза, Ӏуьркъаша беркате хан ю, АллахӀ Дала къомаш кӀелхьардехна хан ю иза. ТӀаккха и, уьш уже Мусайна ФирӀавн тӀаьхьакхиъначу хенахь уже мушрикъин аьлла-кх аятгахь, уже Ӏуьйрингахь тӀаьхьакхиъна уьш. Малх хьалаболучу хенахь тӀаьхьакхиъна уьш царна. Амма уьш дӀабахана хан, дӀатохабелла хан Ӏуьркъаша хан ю боху. ТӀаккха فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. И шен мел йолу шен вилаяташка нах дӀа а бахийтина, мел волу саг вовшахтоха аьлла, мел долу адам вовшахтоьхна цо. «إن هؤلاء لشرذمة قليلون», аьлла ФирӀавно цигахьа, яра и кӀеззиг болуш болла, и тоба вайна дуьхьал яьлла, уьш дукха бац, вай дуккха а бу бохург ду иза. «وإنهم لنا لغائظون», вайна уьш тешам бехке бу, вай царна безаш бац, аьлла ФирӀавно. Вай царна дезаш дац, «وإنا لجميع حاذرون», вай царах ларлуш ду, и вай царна дуьхьал арадовла кийча а ду, вайгахь герз а ду, вайгахьа ницкъ а бу бохург ду иза. ТӀаккха вай цара баш болу муьлхха тешам бехкина кийча ду аьлла ФирӀавно. ТӀаккха, «فأخرجناهم من جنات وعيون», боху. Дала иштта бахьана а хӀоттийна, и ФирӀавний, и цунна тӀаьхьий, и цунна тайпий, оццул шайн хилла йолу и бустанаш, и церан хилла йолу, масалан, цаьргахь хилла долу ниӀмат, оццул шаьш ниӀматехь долуш шаьш цу чуьра арабевлира уьш боху, царна тӀаьхьа бахархьама. ТӀаккха «فأخرجناهم», боху, Дала ша арабехира уьш. Оцу шайн ниӀмат чу кхера арабехира уьш, «وكنوز ومقام كريم», и цаьрга, АллахӀ Дала чӀогӀа дийцина цаьргахь хилла долу даьхни. Джаннаташ ю аьлла цаьргахь, джаннаташ садуьйш ю-кх, джаннаташ ю цаьргахь, Ӏуюнаш ю цаьргахь, Ӏуюнаш боху хиш ду хьаладовлуш ду. ТӀаккха кунуз дешеш ду, тӀаккха «ومقام كريم», и ша мел йолу меттиг, хаза меттиг хилла боху церан. Цу хенахьа чӀогӀа хаза хилла боху Миср. ХӀинца чул а дуккха хаза хилла боху, цу хенахь беццира йолуш, шайн мус метте яьлла буц йолуш, чӀогӀа хаза хилла боху. Лелаш тата волуш долуш, и чӀогӀа кечйина хилла цара и меттиг. И АллахӀ Дала ша уьш арабахар со, «وكذلك وأورثناها بني إسرائيل». И шаьш ара а баьхна уьш цигара. Уьш цу чуьра ара а баьхна, Бану Исраилан дитира ша и меттиг, боху АллахӀ Дала. Цунах в итоге Бану Исраилна йисна и меттиг, уьш мел берш а хӀаллакбина АллахӀ Дала. И Дала боху цул тӀаьхьа: «فأتبعوهم مشرقين». Ӏуьйринг болчу хенахьа тӀаьхьабахара уьш цунна. «فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون». И тоба вовшах кхетта, ши тоба вовшах кхетта оцу море йистехь. Уьш Шам агӀор дӀа ма баханий Мусар. Шам агӀор дӀабахана, и оцу море тӀе кхаьччу хенахь Муса шен вахьйи динчу агӀор, шен амар динчу агӀор дӀавахана оцу море тӀе. Оцу море тӀе ма кхаьччахьа, уьш цигахь севцца, и меттехьа ФирӀавн тӀаьхьакхиъна цунна. ФирӀавн тӀаьхьакхиъна уже Ӏуьйре яьлла хилла боху. АллахӀ Дала шен хьикматца Ӏуьйранна тӀаьхьакхийтина уьш боху, цхьанне шеко хир йоцуш, и доьдуш долу хӀума, массарна а гур долуш. ТӀаккха и эцу меттехьа Мусай Бану Исраилс аьлла-кх: «إنا لمدركون», аьлла, вайн тӀаьхьакхиий аьлла. Вайн тӀаьхьакхиий, вай баха меттиг яц, вай бовла меттиг яц, хӀун де вай аьлла. ТӀаккха Муса, амма Муса шен якъинца АллахӀана тӀе болх биллина, «قال كلا», аьлла-кх цо, «إن معي ربي سيهدين». ХӀан-хӀа, аьлла Мусас, вайн тӀаьхьакхуьур болуш бац. «إن معي ربي سيهدين», шеца, «معي ربي سيهدين», шеца Дела ву, цо вайна некъ гойтур бу, аьлла Мусас. ТӀаккха и муъмин али ФирӀавно хеттана хилла боху цуьнга, Мусайга, оккхуза хи чу дӀа чу гӀо аьллий хьоьга Дала аьлла. хи чу дӀа чу гӀо аьлла шега аьлла Мусас. ТӀаккха и муъмин али ФирӀавн, ФирӀавна гергара волуш волу и муъмина дӀа чу хахкавелла хилла боху оцу хи чу. Чоьвалар вара техьа ша аьлла. Чоь ца валийла боху иза. Хи хьа ца делла дела, чоь ца, масайттаза хьаьжна боху, тӀаккха уже кхетта иза, Аллахьгара амре собар деш вуй Муса. Цул тӀаьхьа Дала боху: «فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك الحجر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم», боху Дала. И Мусага ша амар дира боху Аллахь Дала, уже кхин кхача меттиг йоцучу хенахь уьш, уже хӀинца вай хӀаллакьхилла аьлла вай хеттачу хенахь Аллахь Дала шен къинхетам вахьа а борсина, ша царна и Мусас Ӏаса тоьхна, и Мусас Ӏаса тоьхна, Аллахь Дала шега амар динчул тӀаьхьа Ӏаса тоьхна и море дӀасабелбелира боху. ДӀасабелбелира, и цо 12 харш даьлла цу юкъахь. 12 харш даьлла оцу морехь, цхьа харш дац и даьлларг. 12 харш даьлла, хӀора бану Исраил, хӀора сибтана цхьацца харш даьлла цигахь. 12 сибт ма хиллий уьш, 12 тайпа ма хиллий уьш. И 12 тайпана, то, Якъуби тӀаьхьенах арабевлла 12 тайпа ду элира кхой. И 12 тайпана, хӀора тайпана шен некъ болуша, шен канал даьлла цу чохь. ТӀаккха Аллахь Дала юха мох бехкана, мох хьовзийна оцу чохьа и лаьттахь долуш йолла, и латта дакъаделира боху. Море бухахь хи тӀеда ма хуьлий, латта тӀеда ма хуьлий, нах бахалур боцуш. И Аллахь Дала иза хьийзаш болу мох бехкана, цо и дакъадира боху, и бугӀера, и бугӀа мел берг бакъбира боху. И даже Ибн Касиро дуьйцу, цу юкъахь даже коьраш хилла аьлла. Оцу хин юкъахь вовшаха, цаьрца дӀабоьлхуша, шаьш боций хаийта, кхийра ца балийта, уьш чохь кӀоргахь чубоьлхуш вуй, уьш даккха лаьмнаш санна, كالطود العظيم аьлла Дала хьахдина, и даккха лаьмнаш санна хьалдан хилла, иштта лаьтташ хилла и хиш, иштта лаьтташ хилла уьш. И уьш дӀа чу хийцабелча, цу чохь да вовшах цаьрга а гуша, коьраш хилла боху цу юкъахь Дала дегӀан. И цунаха уьш шайн паргӀата кхийра а ца кхийра, цу юкъа дӀагӀур болуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Аллахь Дала уьш мелла бо Мусас амар дина дӀа чу хийцабелла бану Исраил, дӀа чу хийцабелла мелла луьг дехьал дӀа араваьлла. Дехьал дӀа ара а ваьлла, цул тӀаьхьа Муса и море дӀакъовла гӀерташ хилла боху. Юха тӀе тоьхна дӀакъовла гӀерташ. Муса, Аллахь Дала амар дина сацвина иза. Собар де аьлла. Собар де, «واترك البحر رهوا» боху Дала. Собар де, бита и ша ма барра аьлла. Амар дина цуьнга. Вуьш хьан чоь бовлалц. Вуьш дехьа лаьтташ хилла боху кхийраш. Цул тӀаьхьа уьш мел верг хьан чоь ма веана, Дала цул тӀаьхьа боху: «وأزلفنا ثم الآخرين». Вуьш хьан тӀе бахкира ша аьлла Мусайна. ТӀаккха и ФирӀавна шен дагахьа ша а вер ву царна тӀаьхьа аьлла, шен дагахь шен къонахалла гойтуш, доьналла гойтуш, дӀа чу иккхина цу чу, дӀа чу иккхина цунна мел ду эскар, дӀа чу иккхина цу чу. ДӀа чу иккхина, тӀаккха и мел долу цунна эскар дӀа чоь даьлла, даьллачул тӀаьхьа, уже дуьхьар, уже буьхьиг хьан араболуш хилла, уже Мусайн хьан герга кхаьчча хенахьа, Мусайга амар дина сийлахь волчу Аллахь Дала дӀакъовла иза аьлла, тӀетоха аьлла юха. И Мусас юха тӀетоьхна, и ша мел долу адам, и ФирӀавни тӀаьхьенах хилла волла, цуьнца ара мел хилла долу, мел долу эскара Аллахь Дала ша хӀаллакдина боху فرعون وجنوده. ФирӀавна хӀаллаквина, ХӀаман хӀаллаквина, ХӀамана ФирӀавни вазир хилла шуна ма хаара. Цуьнан накъост хилла иза. Иза Дала Къуръан чу хьахвина, иза воккха тӀагӀут хилла аьлла. ТӀаккха и Муса, ФирӀавни царна хилла мел волу сага Аллахь Дала хӀаллаквина, «إن في ذلك لآية», боху Дала, боккъала доккха аят ду яра, цул тӀаьхьа Дала цул хьалха: «وأنجينا موسى ومن معه أجمعين». Муса царна хилла болу нах мел берш кӀелхьарбелира ша боху, мел луьг кӀелхьарваьлла хилла, «ثم أغرقنا الآخرين», и ФирӀавна буха вахийтира ша, «إن في ذلك لآية», доккха аят ду кху дийцар юкъахь, «وما كان أكثرهم مؤمنين», и цара иман ца диллира боху Аллахь Дала, дукхах болчара иман ца диллира цара, ФирӀавни царна хилла болу, «وإن ربك لهو العزيز الرحيم», и боккъала Аллахь сийлахь верг ву, къинхетаме верг ву аьлла Аллахь Дала кхузахь ши сифат хьахдина. Сийлахь хилари, къинхетаме хилари. Аллахь Дала шен къинхетам царна оццула ша царна аяташ дахьийтинчохь уьш кхета ца кхаьчча, шен Ӏиззат дӀагойтина Аллахь Дала. Цундела ша Ӏазиз ву аьлла цо, ша сийлахь верг ву аьлла. И Аллахь Дала ФирӀавна и кхин цхьанна агӀора кхета ца кхаьчча, кхин юха ца ваьлча, и Аллахь Дала цунна уже, «فآسفونا» боху Дала, «آسفونا» бохург, оьгӀазгӀа вахийтира ша цара боху Аллахь Дала. ОьгӀазгӀа вахийтира ша, уьш кхин цхьанна агӀор кхета ца кхетта, Аллахь Дала хӀаллакбина ФирӀавна, ФирӀавни царна болуш болла, цуьнан мел долла тайпа. И Аллахь Дала и ФирӀавн хьахвина, иза боьха, кху дуьнен чохь хилла уггар боьхачарах тӀагӀут волу, Аллахь Дала шозза, кхузза, диъазза вахьтаӀ вина иза. охьатаӀавина иза, и цул тӀаьхьа Бану Исраил юкъе цхьаболу нах теша ца хилла боху иза велла бохуш. Теша ца хилла боху иза велла, мичахь ву иза бохуш. Теша ца дато чӀогӀа кхийраш цунах. Оццул Дала цу кхерам чан чу буьрсина, кхин теша ца хилла боху, цундела АллахӀ Дала шен дегӀаца хьалаваьккхина хилла боху и цу чуьра, веллачул тӀаьхьа. И цундела АллахӀ Дала Къуръан чу хьаха ма диний, тахана оха хьан дегӀ кӀелхьардоккхур ду аьлла. И цуьнан дегӀ кӀелхьардехкина АллахӀ Дала, тафсиргахь Ӏеламнаха боху, и цуьнан дегӀ хино хьала а айдина иштта хьаладаьхьна лаьтташ хилла боху. Хьаладаьхьна иза массарна веллий дӀагойтуш. Массарна веллий дӀагойтуш. Цхьаболчара иштта хьаладаьхьна хьагойтуш леттина боху Бану Исраилан галлалц, массарна иза галлалц, иза веллой. И цуьнан дегӀ девзаш хилла массарна шен костюмца. Цунна тӀехь йолуш йолу, цунна тӀехь долуш долу духар цхьанна а ца хилла кхечера. И тӀаккха цхьаболчара боху иза аракхуьссина боху Бану Исраил долчу агӀор. Аракхуьссина иза хӀинца а, цхьаболчара ма-аллара хӀинца а кхара музей чохь Ӏелаш долу дакъа, иза оцу ФирӀавни дакъа ду боху. ТӀаккха цунаха и АллахӀ Дала шен къинхетамца кхидӀа болу бусулба нахана назидание хир йолуш, аят хир долуш, тӀаккха керста нахана аят хир долуш цунаха хьахвина, и цунна дийцарш дукха дийцина Дала Къуръан чохь, иза боьха адам хилла дера, иза оццул АллахӀ Дала шена оццул дайтина, масайтту шена аяташ даркийтинчохь, Мусайн дуьхьал ваьлла иза, кхин цунна муьтӀахь ца хилча, велла иза. И лечу хенахь АллахӀ Дала и сурт доссина Къуръан чохь. И лечу хенахь АллахӀ Дала и аяташ хьахдина, вайна, и муьлхха сага цунна шен Ӏамале хьаьжжина АллахӀ тавфикъ ло боху цунна, лечу хенахь. И цунах Дала, масалан, Ӏеламнаха хьахдина, иза цу пайданашах пайда бу аьлла, масалан, Юнуса хи буха ваханчу хенахь, оцу китто дӀакхеллинчу хенахь, Дала Къуръан чохь аьлла: «فلولا أنه كان من المسبحين», аьлла. Иза Ӏибадат тӀехь чӀогӀа волуш, зикар чӀогӀа долуш, иза шен тасбихь чӀогӀа деш иза ца хиллехьара, «للبث في بطنه», боху Дала. И цига чохь буха ваханчохь вуьсур вара иза боху. Вуьсур вара иза къематде тӀедаллалц. Амма яра иштта хилла вац, яра Ӏибадатехь хилла вац, я зикрангахь хилла вац, я АллахӀ муьтӀахь хилла вац, цундела цо «آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل» ма аьлли цо ша лечу хенахь. Ша буха вахана уже буха воьдучу хенахь, ша хӀинца иман диллина ша, и Бану Исраило иман диллинчунна царна хӀинца иман диллина ша аьлча, оцу меттехь уже тӀаьхьа хилла. Цунна уже са хьалаозийначу хенахь тӀаьхьа хилла, АллахӀ Дала цундела цуьнгара тоба къобал ца дина. Иза вала воьжча цо и къамел дина дера, и цо, Дала цундела цунна инкарло еш, «آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين» ма боху, хӀинца дилли ахьа иман аьлла. ХӀинца дилли, хӀинца хьо дуьнен тӀехь фасад дарош боьхачарах ма вара хьо, шена Ӏашчарах ма вара хьо, АллахӀ Дала, даже асаршкахь деана, Тирмизи чу, Абу Дауд чу деана долу хьадисашкахь, Жабраил Делан элчанна тӀе деана, ша гина далара хьуна, элира ша, боху Жабраилса, и цо и «آمنت» олучу хенахь ша цунна хи бухера песок хьаэцна, хи бухахь хуьлуш илла яц, и илла хьаэцна, цунна бага чу туьйхира ша, боху, цуьнга иза хьа ца алийта. Цунна и АллахӀан къинхетаме сов ца ба, и АллахӀан къинхетам цунах дӀа ца кхачийта. Иза боьха адам долуша, и ша цунна бетта чу хӀума туьйхира боху, бага чу хӀума туьйхира ша боху оцунна Жабраилса, оцу ФирӀавнан. И цунаха АллахӀ Дала къобал ца дина цуьнгара, цо ша веллачу, лачу хенахь цо аьлла дерг. Цо иза, цо са озадаллалц цо иза аьлла хиллехь, иза лечу хенахь доцуш, цо са озадаллалц цо иза аьлла хиллехь, муьлххачу хенахь цо юкъера, ша мел чӀогӀа Ӏаш хиллехь, АллахӀ Дала къобалдийр дара цуьнгара тоба, амма са озийначу хенахь аьллачул тӀаьхьа уже цунаха дан хӀума дац. И АллахӀ Дала билгалдина Мусасий, ХӀарунсий дина долу доӀан Дала жоп делла цу шинне. И цунаха Дала Мусаса уже уьш кхин иман диллуш боций гина, и мел долу аяташ доссинчул тӀаьхьа уьш шайна дуьхьал бевлча Мусас доӀа дина-кх, Мусасий, ХӀарунсий доӀа дина-кх: «Я АллахӀ, хьаккхий цаьргара даьхни дӀадаха. Царах цхьа хӀума ма дитахь, цараха, цаьрга иман ма диллийтахь уьш, царна доккха Ӏазап хьагаллалц», аьлла. И АллахӀ Дала Мусай доӀан, «قد أجيبت دعوتكما» ма боху Дала. Ша шуьшинна доӀан жоп делла аьлла. И цунаха АллахӀ Дала иман ца диллийтина боху ФирӀавниг. Иман ца диллийтина Мусас уже дог диллина, оьгӀазгӀон доӀа дина хилла боху цунна. И шина элчано дина долу доӀа дахана цунах. ТӀаккха цунах дахана, и церан мел долу даьхни Мусасий, ХӀарунсий доӀа динчул тӀаьхьа тӀулгаш хилла дӀадаьлла боху. Церан мел хилла долу деший, церан ялтий, мел долу хӀума хӀаллакьхилла, нӀаьни а хилла, мел долу хӀума дӀадаьлла хилла боху церан. Мусасий, ХӀарунсий доӀа динчул тӀаьхьа цаьргахь хилла долу я даьхни хӀума ца дисна, я шаьш а белла дӀабевлла уьш. И цунах АллахӀ Дала шен элчаншина доӀан жоп делла, и Дала и Муса кӀелхьарваьккхина долу ди, вайна, тӀаьххьара уммат ю-кх вай, тӀаьххьара уммат йолушехь вайна а даже, и доккха ди хиларна, вайна и марха, оцу дийнахь марха кхабар суннат дина вайна, вайна ма хаьара Делан Элчано ша Медине хьакхаьчча хенахь жуьгтий марха кхобуш гина-кх царна. ТӀаккха гича Делан Элчано хеттанера, хӀун ди ду аша марха кхобуш дерг аьлча, цо аьлла, цара аьлла, Муса ФирӀавнах кӀелхьарваьккхина ди ду хӀара аьлла. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنتم أحق بموسى منهم فصوموا», аьлла Делан Элчано. Шуна Муса герга ву царначул а, жуьгташна аьлла. ХӀунда аьлча жуьгтий керста нах бу, тӀаккха мел кхидӀа Муса воцу кхиболу элчанашна керстаналла дина цара, амма аша массаьрца иман диллина, и Муса шуна герга ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه», ма боху, «وهذا النبي». И ИбрахӀимана уггар герга нах, жуьгтий бац шуна, керста нах бац шуна, иман диллина нах бу шуна аьлла цо. Иман диллина нах бу вай Делан Элча Мухьаммад ву аьлла, хӀунда аьлча вай мел волу элчанца иман диллина вай, вайна ма хаьара. И цунах АллахӀ Дала Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша а кхабалаш и марха аьлла, цуьнчул а шуна герга ву шуна Муса аьлла, и Ӏашура ди вайна а суннат дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхаба, и Муса кӀелхьарваьккхина ди ду иза. И цунах АллахӀ Дала яра дийцар дуьйцу, яра ФирӀавний, Мусай, и церан дийцарш АллахӀ Дала дукха дийцина, вайна оьшур долу дела и къамел. Вайна оьшур долу дела, вай уггар хьалха цу юкъера хьикматаш хьаоьцу вай, дин хьаоьцу вай, пайданаш хьаоьцу, цул тӀаьхьа Бану Исраилца вай массо а хенахь тӀом хир болу дела, мостагӀалла хир долу дела, и АллахӀ Дала именно Мусай дийцарший, Ӏийсай дийцарший дуккха а дийцина вайна. Муса жуьгташийн элча ву бохуш ву, Ӏийса керстанийн элча ву бохуш. Цундела вайна цуьнан дийцарш дуккха а дийцина АллахӀ Дала. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.